Бишенсе бүлек. 25-нче кис. Түбәләс башынан килеп төшкәс тә, мин үҙебеҙҙең тирмә алдына туҡтап, атайым эргәһенә башта алдарҙы индереп ебәрҙем. Ҡорҙан урын алған ҡунаҡтар араһында атайымдың уң яғынан Балтас ҡарт, һул яғынан Итбай ҡарт ултырып алған, ә уның эргәһенән оҙон буйлы Муйнаҡ ултыра ине. Ҡорға алдар килеп инеү менән, атайым урынынан тора һалып, уның ҡулынан алды ла йыйылған ҡунаҡтарға: «Бына был ҡыр батыры минең ҡыуанысымды күтәрешергә Ялан-Яҡ халҡынан килгән ҡунағым була инде», тип таныштырғас, алдар бөтәһе менән дә ҡуш ҡуллап күрешеп сыҡты. Мин шунда Муйнаҡтың уға бүре һымаҡ ҡарап ултырғанын күреп ҡалдым. Алдар бөтәһе менән дә иҫәнләшеп сыҡҡас, атайым етмәһә, уны үҙ урынына ултыртып, үҙе Балтас ҡарттың уң яғына сығып ултырҙы. Бөтәһенән дә һуңлап килгән Ҡошбай ҡарт атайым эргәһенән урын алып, ҡалған ҡунаҡтар уларҙың ике яғынан теҙелешеп ултырыштылар. Мин һеҙгә инде, ҡәҙерле ҡунаҡтарым, ул кистәге һый-хөрмәттең ни рәүешле үткәнен һөйләп тормайым. Һый-хөрмәт беҙҙә ҡайҙа ла берҙер инде ул. Ит ашанылар, ҡымыҙ эстеләр. Ашап-эсеп туйғас, атайым аҡһаҡалдарға: «Был йыйын ниндәй уңай менән уҙғарыласағын барығыҙ ҙа сапҡындар аша ишетеп беләһегеҙҙер инде», — тине. «Беләбеҙ, беләбеҙ», — тиештеләр ҡарттар. «Батыр ҡыҙыңдың иҫән-һау ҡайтып етеүе шатлығынан был. Беҙ ҙә быға буйтым ҡыуанышып ултырабыҙ. Тик туйҙы ниҙән башлап ебәрәбеҙ һуң?» — тип ҡуйҙы шунда Итбай ҡарт. «Әгәр ҙә мәгәр йыйын хуп күрә икән, шунан башлайыҡ», — тине атайым. «Башта бәйге булһын, унан көрәш, ахырын аттан тартыш менән ослап ҡуяйыҡ». «Ә бәйгегә ни саҡлы ара булыр?» — тип һораны уҫал сырайлы Муйнаҡ. «Ҡошбай йәйләүенән алып булыр инде», — тине атайым. «Ярай, бик яҡшы», — тип йөпләп ҡуйҙы Ҡошбай ҡарт та. «Яй йөрөгәндә ярты көнлөк юл була инде улай булғас». Шунан атайым алдарҙың уйын белергә теләп: «Батыр, һин алыҫ юлдан йонсоп килгән атыңды беҙҙең аттар ыңғайына ебәрерһеңме икән?» — тине. «Әгәр ебәрмәһәм, минең үҙемә лә, атыма ла ғәрлек буласаҡ», — тип яуап бирҙе быға ҡаршы алдар. Мин арттан ғына бөтә һөйләгәндәрҙе тыңлап торҙом да, атайымды көтөп торорға тирмәбеҙгә инеп киттем. Ә батырҙар бәйгегә әҙерләгән аттарын эйәрләп ҡуйырға, ҡарттар аҡшам намаҙын уҡырға таралыштылар. Атайымды көтөп алып, миңә лә бәйгелә ҡатнашырға ризалыҡ биреүен һорап, атымды инде әҙерләп тә ҡуйғанлығымды әйттем. Шуның өҫтәүенә алам-һалам ғына кейем кейенеп, үҙемдең кемлегемде белгертмәй генә ҡатнашырға ниәтләгәнемде лә әйтеп ҡуйҙым. Ылдыра бөткән генә елән кейеп, сәс толомомдо урап һалып, осон ғына маңлайыма төшөрөп, түбәтәй менән ҡыҫтырып ҡуйҙым да, уның өҫтөнән яулыҡ бәйләп алдым. Атайым: «Был әкәмәттең тағы ни кәрәге булды?» — тип аптырағас мин: «Муйнаҡ танымаҫҡа», — тинем. «Бөтә кеше мине танып торғас, бөтәһе лә минең исемемде һөрәнләп торһа, Муйнаҡҡа ла мин билдәле буласаҡмын. Ә был ҡара эсле әҙәмдән ниндәй генә әшәкелекте лә көтөп була. Уның әле мин бәләкәй саҡта ҡоҙалап, теге йыйында әйткән һүҙҙәрен ғүмерҙә онотаһым юҡ. Һин аҡыллы уй йөрөтәһең, ҡыҙым. Мин дә һиңә алдар эргәһендәрәк булырға кәңәш итер инем», — тине атайым. Үҙем дә белмәйем, нилектәндер ул батыр күңелемә ятты минең. Ахыры хәйерлегә булһын. Атайымдың ризалығын алғас, мин икенсе тирмәгә килдем. Унда инде миңә кейем-һалым да әҙерләп ҡуйғайнылар. Ылдыра бөткән был бишмәтте, шундай уҡ салбар эсенә салғыйҙарын тығып кейҙем дә, билемә ҡәмәр урынына ҡайыш быуып, уға хәнйәремде тағып, башыма әле әйткәнсә түбәтәй кейеп алдым. Атымдың эйәр өпсөнө лә шул кейемдән ары китмәгәйне. Атайымды шул кейемдә көлдөрөп сығайым әле тип, тирмәгә барып инһәм, ул мине үҙе лә танымай. «Был ниндәй тыйнаҡһыҙ малай? Ни кәрәк һиңә?» — тип ҡысҡырғас, мин яулығымды күтәреп уға ҡараным да көлөп ебәрҙем. Ул да мине танып, рәхәтләнеп көлөп алғас: «Батыр ҡыҙҙан
Һин әллә ниндәй бер байғошҡа әйләнгәнһең бит, тип ҡуйҙы. Уның менән шулай көлөшөп алғас, атымды менә һалып, Ҡошбай йәйләүенә юл тотҡан төркөм араһына ҡатышып киттем. Зөһрәнең хикәйәте шул урынға килеп еткәс, Йылҡыбай уның һүҙен бүлдереп: «Ә бәйгелә күпмеләп ат бар ине?» — тип һорап ҡуя. Йәйләүҙән сыҡҡанда мин йүнләп һанай ҙа алманым. Ә иртән бәйгегә теҙелешеп торғанда 100-ҙән ашыуыраҡ ине, — тип яуаплай Зөһрә. Ә бәйгеләре ниндәй бүләк ине, күпмеләп бар ине? — тип Алабирҙе лә шунда һорау ҡыҫтыра. Тәүге бәйгегә бер өйөр бейә менән бер юрға айғыр булды. Айғыры ла, бейәләре лә, шауҡы ла ине. Икенсе килгәнгә эйәр өпсөнө менән бер тилбер ат булып, эйәре көмөш тәмәр ел менән нағышланғайны. Өсөнсө килгәнгә шау ҡорос ҡалайҙан яу кейеме һарайта. Дүртенсеһенә ҡалъяны менән әрҙәнә эйәйә, уҡтары менән һаҙағы. Дүртенсеһенә ҡынлы ҡылыс, алтынсыға кәрмәзин елән, етенсеһенә ҡара төлкө тиреһенән йәйге кәпәс, һигеҙенсеһенә көмөш көмбәҙле ҡалта, туғыҙынсыға һөңгө ине буғай, — тип хәтерләй Зөһрә. Һин тағы бер иң кәрәклеһен төшөрөп ҡалдырманыңмы? — тип ныҡыша йөр һүҙле Йылҡыбай. Нимәһе төшөп ҡалды икән? — ти Зөһрә аптырап. Батыр ҡыҙҙың үҙен, бөтә йыйындың күҙе, күңеле төшкән матур ҡыҙы, — тип күҙен ҡыҫып ҡуя Йылҡыбай. Хәҙер шаяртырға һуң инде, был хәбәрҙе һеҙгә бит бер ҡарсыҡ һөйләп ултыра, — тип көрһөнөп ҡуя Зөһрә. Шулай ҙа әҙернән керешен әле һин йәштәр һымаҡ тартып ҡуйҙың бит, — тине Йылҡыбай. Зөһрә был хикмәтле, төртмәкле һүҙҙәрҙе икенсегә бормаҡ булып, урынынан тора һалып, быларға тағы берәр туҫтаҡ ҡымыҙ ҡойоп биреп, үҙе лә оҙон һүҙҙән кибеп киткән тамағын сылатып ала ла, йәнә һүҙен дауам итә. 26-нсы кис. Мин шулай һеҙгә бәйгегә барыусылар араһына ҡатышып киткәнемде әйткәйнем бит әле. Киске шәфәҡ батып та өлгөрмәй, туп-тулы ай ҙа ҡалҡҡас, ҡупшы кейемдәрен кейеп алған иптәштәрем араһында үҙемдең алам-һалам кейемем менән мин, күрәһең, ҡара ҡарға араһында ала ҡарға төҫлө күренгәнмендер инде. Миңә күҙ ташлап алған һәр кем: «Бынау байғоштоң аты бер ҙә эйәһенә күрә түгел», — тип ҡуя ине. Атым ысынлап та аҡбуҙ толпар булып, бер ҙә минең һыным ҡиәфәтемә иш булырҙай түгел ине шул. Мин юрый теҙгенемде йә бушатып, йә киҫә тартып, ат башында тота белмәгәнгә һалышып, үҙемдән башҡаларҙы көлдөрөп кенә барҙым. Шулай йүнһеҙ ҡыланып, эйәремдә борғалана-һырғалана, сабышыусылар араһында килгән алдарҙы табырға тырыштым. Тик алдарҙы күрмәгәс, алғараҡ сығып ҡараһам, иң алда бер-береһенән бер тотамда ҡалышмай йәнәшә килгән ике һыбайлыны күреп, юрттырып барып еттем дә, уларҙың алдар менән итбай икәнен белдем. Улар менән тигеҙләшкәс, былар ҙа миңә ҡарап көлөп ебәрҙеләр. «Ҡайҙа юл тотаһың, байғош?» — тип мыҫҡыллап һорағас, мин дә быларға сер бирмәгән булып, һаҡаулап: «Һеҙ ҡайҙа балаһығыҙ, мин дә шунда балам», — тигән булдым. Һай, был һаҡау тик тормаҫ тигәндәре шулдыр инде күрәһең. Шундай яҡшы атта йүнләп йөрөй ҙә белмәгәс, өйҙә генә ултырһаң ни була, исмаһам, — тине миңә алдар. Белһәм, белмәһәм дә беленсе бәйге минеке, күлегеҙ ҙә толоғоҙ, — тигәйнем. Былар тағы һындары ҡатып көлөштөләр. Мин атымды ситкә ҡайырып, улар артынан ыңғайлаһам да, ни һөйләшкәндәрҙер, уныһын ишетә алманым. Йәй уртаһы төнө бик ҡыҫҡа булһа ла, ҡояш сыҡҡансы, беҙ инде билдәләнгән урынға барып та еттек. Һәр кем бер аҙ ваҡыт атынан төшөп торҙо, бәйгегә әҙерлеген барланы. Тауҙар артынан сығып килгән ҡояштың тәүге нурҙары күренеү менән, беҙ аттарыбыҙҙы тигеҙләй башланыҡ. Аҡһаҡалдар бәйге башы итеп һайлаған Итбай менән Теләүсен алғараҡ сығып, бөтәһенә лә ҡысҡыра һөрәнләй, бәйге тәртибен өйрәтеп, бер рәткә теҙелергә ҡуштылар. Ҡул һелтәгәс кенә, бөтәһенә бер юлы сабып китергә кәрәклекте әйттеләр. Бына шунда уртала торған алдарҙы күреп ҡалдым. Ҡыҫылып-боҫолоп уның эргәһенән урын алдым.
Алдар шунда мине күреп: «Бәй, Һаҡау, һин дә бында икәнһең дәһә. Әллә минең үҙем менән ярышып ҡарамаҡсыһыңмы?» — тип ҡуйҙы. Мин дә сер бирмәҫкә тырышып: «Уҙып та кителмен әле», — тигән булдым. «Ярай, ярай, Һаҡау, бергәләп сабышырбыҙ», — тине был ахырҙа йомшара төшөп. Беҙ бөтәбеҙ ҙә әҙер булғас, Итбай менән Балтас ҡарттың улы Теләүсен, икеһе ике яҡҡа айырылып китеп, сабышты башларға ҡул һелтәүҙәре булды. Бөтәһе бер юлы ҡыйҡыулашып, сабып та сығып китте. Башта бөтәһе лә тиерлек бер тигеҙ сапһалар ҙа, оҙон буйлы Муйнаҡ буҙ аты менән бер үк атым ер алға сығып та өлгөрҙө. Итбай, Теләүсендәр менән бергә минең менән һәр саҡ һунарға йөрөгән иптәшем Байегет тә, аттарын ярһыта-ярһыта Муйнаҡты ҡыуып еттеләр ҙә уның менән бер ҡатар саба башланылар. Муйнаҡ яҡ-яғына асыулы ҡарап, һөмһөрөһө ҡойолоп килә ине. Мин алдар менән арттараҡ ҡалып сабып киләм. Шунда уның үҙ атына буйлап алып китергә ирек бирмәй килеүен һиҙеп ҡалдым. Ә ул миңә күҙ һирпеп алды ла: «Ниңә һин, Һаҡау, атыңды тыйып киләһең? Шөрләйһеңме әллә? Елдер әйҙә!» тип үҙенең теҙгенен саҡ ҡына бушатҡайны, беҙҙең аттар үҙ ояларына ҡайтырға алға ике ыласындай, тояҡтары ергә теймәй елдерә башланылар. Беҙ шулай алдағы 4 батырҙы ҡыуып етеп, уларҙың эргәһенән атылған уҡтай үтеп киттек. Аттарыбыҙ ҡолаҡҡа ҡолаҡ терәп тиерлек, бер-береһенә ат башындай ҙа ал бирмәй сабалар. Алдар минең атҡа таң ҡалһа, мин уның атының шәплегенә иҫем китте. Атайымдың йәйләүе күҙгә күренгәс кенә, мин үҙемдең кемлегемде асып бирергә тип, яулығымды күтәрә төштөм дә: «Күрҙеңме инде һаҡауыңды?» — тип ҡысҡырҙым. Ул мине шунда уҡ танып алды ла: «Һай, батыр ҡыҙ, был әкәмәт кейемең нимәгә кәрәк булды инде?» — тип үртәнеп ҡуйҙы. «Быны тик атайым менән һин генә беләһең. Мине тыңла, Алдар. Беҙҙең аттар, күрәһең, бер-береһенә ал бирмәҫтәр. Тәүге бәйгегә беҙ бер тигеҙ барып етербеҙ. Шуға күрә бәйгегә еткәс тә атыңды туҡтатып, башҡаларҙың үҙ бәйгеләренә еткәнен көтөп тор. Ә мин һинең артыңса сабып сығырмын да китермен. Мине бер кем дә таный алмаҫ», — тине. Шул арала беҙ бәйгегә килеп тә еттек. Алдарҙы танып торған беҙҙең йәйләү халҡы: «Ҡыр батыры алдан килә, ә икенсеһен белмәйбеҙ», тип һөрәнләп ебәрҙеләр. 27-нсе кис. Мин шулай бөтә ауыл буйлап сабып үттем дә, ҡунаҡтар араһына инеп йәшерендем. Унда мине үҙ кейемем менән яҡын еңгәм көтөп тора ине. Атымды уға бирә һалып, үҙ кейемемде кейеп алдым да әсәйемдең тирмәһенә ашыҡтым. Унан сығып халыҡ араһына буталып киттем. Бәйгегә сабып килеүселәрҙе күҙәтеп тора башланым. Шунда ике һыбайлының сабып килгәне күренде. Былар Итбай менән Теләүсен ине. Уларҙың аттары бер-береһенә ал бирмәгән кеүек булһа ла, Итбайҙың аты икенсе бәйгегә саҡ ҡына алдараҡ килеп өлгөрҙө. Теләүсендеке өсөнсөгә ҡалды. Һуңынан алыҫта 4 һыбайлы күренде. Муйнаҡ бөтәһенән дә буйға оҙонораҡ булғас, уны әллә ҡайҙан уҡ танып алдыҡ. Бәйгегә яҡынайғас, уларҙың икеһе алғараҡ һурылып сыҡты. Береһе минең һунар иптәшем Байегет менән, икенсеһе Балтас ҡарттың төпсөк улы Кинйә ине. Байегет арттараҡ ҡалып килһә лә, бәйгегә етер алдынан ғына Балтас улынан алға сығып, әҙернәһе менән ҡалъян, уҡтары менән һаҙаҡ эләктерҙе, ә Кинйәгә ҡылыс тейҙе. Улар артынса бәйгегә ҡара янып Муйнаҡ килеп етте. Уның аты иҫ киткес көслө булһа ла, хужаһының ауырлығына сыҙай алмай, аҡ күбеккә батып килде. Етмәһә, Муйнаҡ бәйгеһен эләктереп алайым ғына тигәндә, аты абынып китеп, хужаһын ергә алып орҙо. Бөтә халыҡ, был мәрәкәгә түҙә алмай, ҡысҡырып көлөп ебәргәс, Муйнаҡ хурлығынан ни эшләргә лә белмәй, аяғына саҡ баҫып торған атының ҡолаҡ араһына йән асыуы менән килтереп тондорғайны, аты тәгәрәп китеп йән дә бирҙе. 7-нсе бәйгене Ҡошбай ҡарттың улы Шоңҡар алды. 8-нсе бәйге Өфө йылғаһы башынан килгән Бикбирҙегә тейҙе.
Ә һуңғы 9-нчы бәйгене Ҡармасан буйынан килгән Итҡол исемле берәүгә бирҙеләр. Бәйге алған 9 батырҙы ла атайым үҙ тирмәһенә саҡырҙы. Бөтәһенең дә йөҙө яҡты, шатлығы эсенә һыймай ине. Тик Муйнаҡтың ғына һөмһөрөһө ҡойолоп, бөтәһенә лә күҙенең ағы менән ҡарап, ер тырнарҙай булып йөрөй ине. Атайыма ла: «Һинең йыйыныңда бер мин бәхетһеҙ, атым да, үҙем дә ҡолап хур булдым. Беренсе бәйгене өмөт итеп тә, һуңғы бәйгеләрҙең береһен саҡ алдым», тип һарыуын түкте был. Атайым уның ярһыуын баҫырға тырышып: «Теләйһең икән, ана өйөрөмдән үҙеңдең күңелеңә ятҡан теләһә ниндәй атымды һайлап ал», тигәйне, быға ҡаршы Муйнаҡ бик эре ҡыланып: «Һинең бөтә өйөрөңдә мине йөрөтөрҙәй атың юҡ», тип атайымдың намыҫына тейһә лә, «Ҡунаҡ хәтерен ҡалдырмайым инде», тигәндер, күрәһең, атайым, ауыҙ асып һүҙ өндәшмәне. Шул саҡ мин Итбайҙың күҙе менән кемделер эҙләгәнен күреп алдым. Алдарҙы табып алғас, унан: «Әйт әле, батыр, анау аты һинекен ҡыуып еткән теге һаҡау ҡайҙа китеп олаҡты икән?» тип һорай һалды. Ҡыуып етеү генә түгел, бәйгегә хәтле ул минең менән бер ҡатар килеп, аттарыбыҙ ҡолаҡҡа ҡолаҡ терәп сапты. Бәйгегә еткәс, мин атымды туҡтатһам, ул күҙҙән дә юғалғайны. Әле мин бәйгенең кемгә тейгәнен дә асыҡ ҡына белмәйем, тип яуапланы алдар. «Эйе, эйе», тип шаулашты бөтә аҡһаҡалдар. «Беҙ бөтә халыҡ менән күреп торҙоҡ, ул һинең менән типә-тиң килә ине. Нишләптер бәйге эргәһендә туҡтап та торманы. Туҡтаһа, бәйгене уртаҡ бүлергә лә була ине». Атайым ҡунаҡтарҙың ултырышыуын үтенгәс, бүләк алған батырҙар аҡһаҡалдар менән бер ҡорҙан урын алдылар. Ә башҡа ҡунаҡтар ырыу-ырыуы менән ултырышып бөткәс, беҙҙең ауылдың йәштәре бөтәһен дә һыйлай башланылар. Аш-һыу бик мул әҙерләнгәйне. Атайым һыйына мал-тыуарын үҙе лә йәлләмәне. Өҫтәүенә, беҙҙең туған-тыумасалар ҙа ҡатышҡас, турһыҡ һабаларҙан ҡымыҙ йылға булып аҡты. Төштән һуң, көрәш башланырға тейеш булғас, атайым ауыл уртаһындағы тигеҙ урынға ҙур түңәрәк яһап, кейеҙ балаҫтар түшәргә ҡушып ҡуйҙы. Улар өҫтөндә иң ололар ултырырға, ә урта йәштәгеләр менән йәш елкенсәк улар артында ғәҙәт буйынса баҫып ҡына торорға тейештәр ине. Балаҫтар араһында алдар менән үлтергән айыу тиреләрен йәйеп ҡуйырға ла онотмағайнылар. Көрәш майҙаны әҙер булғансы, ҡунаҡтар ашап-эсеп туйғас, һый-хөрмәте өсөн хужаға рәхмәттәр әйтеп, мәҙәк һүҙҙәр һөйләшеп, бик күтәренке күңел менән ултырҙылар. Бары Муйнаҡ ҡына, бер һүҙгә лә ҡушылмай, һөмһөрө ҡасып ултырҙы. Урынынан торғас та, бер кем менән дә ҡатышмай, бер кемгә лә бер ауыҙ һүҙ ҡушмай, берәй яман уй ҡора ине булһа кәрәк. Алдар урынынан торғас, Итбай эргәһенә килеп, ни хаҡындалыр һөйләшеп торҙо. Башҡа ҡарттар ҙа, көрәш башланыуын көтөп, үҙ-ара кәңәш-төңәш итеп алдылар. Балтас аҡһаҡал көрәш майҙаны әҙер булғанын күргәс, атайым менән башҡа аҡһаҡалдар янына килеп, былай тип һүҙ башланы. «Хужаның бындай мул һый-хөрмәтенән һуң, хәҙер батырҙарҙың көрәшен дә ҡарарға була. Ҡарт булһам да ошо йәшемәсә һаман был тамашанан күңел туйғаны юҡ. Йәш сағымда минең менән алышырҙай батырҙар һирәк була торғайны. Шул ваҡыттарҙың кире ҡайтмауы бик йәл. Шул замандар кире ҡайтһа, мин һинең батыр ҡыҙың менән алышып ҡарар инем». Ҡарттарҙың батыр ҡыҙ хаҡында ишетеүҙәре булды бөтәһе бер юлы. «Бәй, ул ҡайҙа һуң, Ҡыҙырас ҡорҙаш? Һин беҙгә уны күрһәтергә тейешһең дә инде». «Әлбиттә шулай», тип геү килештеләр. «Күрерһегеҙ, дуҫтарым, күрерһегеҙ. Өҫтәүенә һеҙҙең килеүегеҙгә шул үҙе үлтергән айыу тиреһендә ултырған булыр. Шулай уҡ Алдар батыр ҙа шундай тире өҫтөндә ултырыр. Улар икеһе ике айыу менән алыштылар бит әле», тип атайым уларға был хәлдең нисек булғанын да һөйләп бирҙе.
Атайымдың был хәбәре ауыҙҙан ауыҙға таралып, бөтә халыҡ шул хаҡта ғына һөйләшә-һөйләшә, көрәш буласаҡ урынға ыңғайланы. Атайым мине халыҡ араһында осратып: «Әҙер бул, мин һине ҡунаҡтарға күрһәтергә һүҙ бирҙем», тигәс, яңы елән менән яңы кәпәсемде кейә һалып, шул уҡ ир-ат кейемендә атайымды эҙләп килһәм, уның алдар менән торғанын күрҙем. «Кил әле, батыр ҡыҙым», — тине атайым, «хәҙер мин һеҙҙе бөтә ҡунаҡтарға күрһәтәсәкмен. Икегеҙ ҙә үҙегеҙ үлтергән айыу тиреләренә ултырышырһығыҙ», тигәс, икебеҙҙе лә ике яҡтан етәкләп, ҡор уртаһына алып сыҡты. Бөтә йыйын атайымдың мине алдар менән етәкләп сығарыуына ғәжәпһенеп ҡараны. Ә мине белгәндәр: «Ана, айыу үлтергән батыр ҡыҙ ошо була инде», тип ҡысҡырып ебәрҙеләр. Атайым алдарҙы уң яғынан, мине һул яғынан алып, беҙҙең уртаға инеп ултырғас, мин тирә-яғыма әйләнеп ҡараһам да, ҡорҙағылар араһында оҙон буйлы Муйнаҡты күрмәйенсә аптырап ҡуйҙым. Атайым менән Ҡошбай араһында ултырғанлыҡтан, уларҙан һорашырға ҡыйманым. 28-нсе кис. «Ҡәҙерле ҡунаҡтарым минең», тип атайым һүҙ башланы. 60 йыл ғүмер йәшәп, бөгөнгө көндәге кеүек, шул саҡлы хөрмәтле аҡһаҡалдар, шул саҡлы көслө батырҙар менән, шул саҡлы йәш елкенсәк йыйылып килгәнен бығаса минең күргәнем юҡ ине әле. Ҡарт көнөмдә мине бигерәк тә һеҙҙең шулай шатлығымды уртаҡлашырға килеүегеҙ ҡыуандыра. Ә шатлығым минең ысынлап та ҙур. Мин ҡыҙымдың әйләнеп ҡайтыуына бөтөнләй өмөт өҙөп бөткәйнем инде. Йә берәй нәмәгә тарығандыр, йә януарҙар өҙгөләп бөтөргәндер, тигәйнем. Бына, Аллаға шөкөр, ул иҫән-һау ҡайтып керҙе. Шуға ла мин һеҙҙең бөтәгеҙҙе лә, дуҫ-иштәрем, ҡәрҙәш-ырыуҙарым күреп, был оло туйға саҡырҙым. Һеҙ мине ололоҡланығыҙ, алыҫ ерҙе яҡын итеп килдегеҙ, егетлек күрһәтеүҙәрегеҙҙе бәйге менән башлап ебәрҙегеҙ. Хәҙер инде бына көрәшкә күсеп ҡарайыҡ. Шул саҡ атайым, ҡарттарға өндәшеп: «Хәҙер инде, арҙаҡлы аҡһаҡалдар, үҙегеҙҙең ырыу батырҙарын һайлап, майҙанға сығарыу һеҙҙең ҡарамаҡта», тигәс, йыйын бер аҙға ғына тынып ҡалғандай булды. Тик шул саҡта эскерһеҙ Ҡошбай аҡһаҡал урынынан торҙо ла: «Һин, яғымлы, киң күңелле хужабыҙ, беҙҙе үҙеңдең шатлыҡ туйыңа саҡырып килтерҙең, һый-хөрмәт күрһәттең. Шулай булғас, тәүге батырҙы ла һин үҙең ҡуйырға тейешһең. Ә һинең батыр ҡыҙыңдан да яҡшыраҡ ниндәй көрәшсе булһын? Беҙ күршеләрең уның көсөн дә, таҫыллығын да, батырлығын да яҡшы беләбеҙ. Уның бер ҡайҙа ла һынатҡаны юҡ. Хәҙер бына һиңә алыҫ ерҙәрҙән йыйылып килгән батырҙар, йәш егеттәр, әйҙә көс һынашып ҡараһындар уның менән. Үҙ ырыуҙарына әйҙә уның данын алып ҡайтһындар», тип кире урынына барып ултырҙы. Был һүҙҙәр генә атайымды мөрхәтһендермәне буғай. Ул ниҙер әйтергә булып, ауыҙ ғына асҡайны, ҡорҙағыларҙың бөтәһе лә: «Көрәште батыр ҡыҙ башлап ебәрһен», тип ҡысҡырышҡас, атайым миңә боролоп, уртаға сығырға ҡушты. Дөрөҫөн генә әйткәндә, минең башлап сыҡҡым килмәгәйне. Шулай ҙа халыҡ һүҙен тыңламай булдыра алманым. Мин уртаға сығып ултырырға ла өлгөрмәй ҡалдым. Ҡаршыма ҡара һаҡаллы, көмөрәйеберәк йөрөгән Бикбирҙене килтереп баҫтырҙылар. Ул шунда уҡ үҙенең һуҫар тинен сисеп ырғытты ла, күк бишмәте менән генә ҡалып, минең менән көрмәкләшә лә башланы. Мин көрәштең бөтә тәртибен белеп бөткәнгә күрә, шунда уҡ быны алып ырғытаһымды тойоп, оҙаҡ йөрөп көстө әрәм итмәҫкә булдым. Тиҙ генә күтәреп алдым да, ике генә йөрөп, быны ергә атып бәрҙем. Бөтә халыҡ, мине маҡтап, геү итеп ҡалды. Ерҙә ятҡан батыр, тороп, башын сайҡай-сайҡай үҙенекеләр янына китеп барҙы. Мин ултырып алып, икенсе батыр сыҡҡанын көтә башланым. Шунда башҡалар араһына килеп ултырған Муйнаҡты күреп ҡалдым. Ул минең бөтә буй-һынымды тишеп сығырҙай булып, алан-йолан күҙ йүгертә башлағайны,
Мин башымды аҫҡа эйеп, шулай һаман ултыра биргән дә булыр инем, шул арала ҡаршыма йәш Кинйәне килтереп еткерҙеләр. Ул минең менән йәштәш, буй-һыны килешле, үҙе бик таҫыллы булһа ла, көс яғынан миңә тиңләшерлек түгел ине. Көрмәкләшеп алғас уҡ, мине күтәрергә маташып ҡараны ла, көсө етмәне. Ә мин уны еңел генә күтәреп алдым да, ергә атып бәрергә йәлләп, яйлап ҡына арҡаһына һалдым. Шунда уның атаһы Балтас ҡарт: «Рәхмәт, батыр ҡыҙ, һәләк итмәнең минең Кинйәмде!» тип ҡысҡырып ебәрҙе. Ул әле йәш, көс тә ултырып етмәгән үҙенә. Әйҙә, олоһо менән алыш. Бар, Теләүсен, хәлеңдән килһә, ҡустың урынына батыр ҡыҙҙы еңеп, ырыу даныбыҙ булып ҡал. Теләүсен миңә тиң көрәшсе ине. Буйға ла минән оҙонораҡ, яурыны ла киң, көслө лә, көрәш хәйләһен дә яҡшы белә. Уның менән көрмәкләшеп алғас, бер-беребеҙҙе күтәрешеп тә, ҡыҫышып та оҙаҡ һынап ҡараныҡ. Ҡапыл ул мине күтәреп алып, өйөрөлтә генә башлағайны, мин уға бар көсөмдө һалып, ҡабырғаларын ҡыҫып алдым да үҙен тынһыҙ ҡалдырҙым. Ул 2 ҡабат өйөрөү менән үк мине ергә төшөрҙө. Шулай көрмәкләшеп йөрөй торғас, мин дә уны үҙемдең бөтә таҫыллығымды ҡулланып, күтәреп алдым да 3 ҡабат өйөрөп алып, ергә ташланым. Тик шул саҡта минең еләнем асылып китте лә, теге сисеп тә өлгөрмәгән һәләмәм менән салбарымды күреп ҡалған Итҡол үҙ эргәһендә ултырған алдарға: «Ай, бай-бай! Теге һаҡау булып ҡыланған ул үҙе түгелме?» тип ҡысҡырып ебәрҙе. Тирә-яҡта халыҡ геү килеп тормаһа, был һүҙҙәрҙе күптәр ишеткән булыр ине. Бәхеткә күрә, уны тик яҡын ултырған аҡһаҡалдар ғына ишетеп ҡалды. Мин үҙемә тейешле батырҙарҙы еңеп сыҡҡандан һуң, ҡорҙан сығып торорға иткәйнем, әйләнһәм, ни күҙем менән күрәйем, атайымдың эргәһенә Муйнаҡ килә ята. Мин урыныма кире ултырғас, был шундай тәкәббер төҫ менән атайыма былай тип һүҙ башланы: «Ҡыҙырас, хәтереңдәлер, бынан 8 йыл элек килгәндә мин һинең кесе ҡыҙыңды ҡоҙалағайным. Ул саҡта һин уның йәшлегенә һылтанып ҡалғайның. Ә бына хәҙер инде ул еткән ҡыҙ, өҫтәүенә бынау иргәйелдәр араһында батыр ҙа булып һанала. Етмәһә, кейәүлеккә үҙен еңә алғанды ғына һайлай имеш, тип ишеткәйнем. Уның был януарҙары бары тик бынау кәрлә буйлы иргәйелдәрҙе генә ҡурҡыта. Әммә миңә бынауындай көсөм барҙа, ҡыҙ кеше менән алышыуы оят. Мин уның менән көрәштәш булырға йыйынмайым. Ул минең бисәм булырға тейеш. Шуға күрә ҡыҙыңды миңә биреүеңде һорайым. Әгәр ҙә быға риза булмайһың икән, мин уны һеҙҙең бөтәгеҙҙән дә көслөк менән дә тартып алып китерлекмен». 29-нсы кис. Муйнаҡтың был оятһыҙлығы беҙҙең татыу ырыуҙар араһында ғүмерҙә ишетелмәгән янауҙары бөтәһенә лә аяҙ көндә йәшен атҡан һымаҡ булды. Атайым да, башҡа аҡһаҡалдар ҙа был һүҙҙәрҙән шаҡ ҡатып ҡалдылар. Ә йәш елкенсәктең, бигерәк тә Алдар менән Итбайҙың асыуҙары сығырынан сығып, һәр ҡайһыһы ҡоралға тотонмаҡсы булды. Ә мин инде, уларҙан да яман ярһып, бөтәһенән элек тирмәгә йүгереп индем дә, елән аҫтынан һарайта кейә һалып, ҡылысым менән уҡ һаҙағымды тартып алдым. Ҡулыма һөңгөмдө тотоп, Аҡбуҙым өҫтөндә майҙан уртаһына сабып та килеп еттем. Шунда мин Муйнаҡтың, көслө януар һымаҡ, үҙебеҙҙең батырҙар ҡамауында тороп ҡалғанын күрҙем. Бөтәһе лә уны шундай мәкерлеге, оятһыҙлығы өсөн битәрләйҙәр, ә ул уларға күҙҙәренең ағы менән ҡарап, ужар сәсеп, яуап биреп тә өлгөрә алмай ине. Беҙҙең арҙаҡлы аҡһаҡалдарыбыҙ бөтәһе бергә йыйылышып, ҡулдарын күккә һонған килеш, ни ҡылырға ла белмәй торған мәлдә, мин уртаға йырып килеп индем дә, бар көсөмә ҡысҡырып: «Туҡтағыҙ, батырҙар!
Ниңә был әҙәм аҡтығына һүҙ әрәм итеп торорға? Мине тыңлағыҙ, бөтә аҡһаҡалдарға, һеҙгә әйтер һүҙем бар, тип әйтеүем булды. Бөтә батырҙар халыҡ менән бергә артҡа сигенкерәп, Муйнаҡтың үҙен генә уртала ҡалдырҙылар. Бөтәһе лә тауыш-тынһыҙ ҡалып, бик ныҡ аптырашҡан көйө, минең әйтер һүҙемде көттөләр. Шунда мин, тағы ла нығыраҡ ҡысҡырып, яҡыныраҡ килеп торған аҡһаҡалдарға былай тип һүҙ башланым: «Арҙаҡлы ил ҡарттары, һеҙҙең шулай нисәмә йыл ғүмер итеп, ошо көнгәсә ата-бабаларҙан ишетеп тә, үҙ күҙҙәрегеҙ менән күреп тә, бындай аҡылға һыймаҫ хәлде күргәнегеҙ бар инеме һуң? Борон замандарҙа ла, хәҙерге көндәрҙә лә беҙҙең ҡәрҙәш ырыу халыҡтары араһында шундай күркәм йыйын-туйҙарыбыҙҙың йәмен боҙған бының ише берәй битһеҙ әҙәм табылғаны булдымы? Бер ниндәй хөсөт уй, бер ниндәй ыҙғыш-талаш, бер ниндәй көс ҡулланыуҙың заты ла булғаны юҡ ине бит. Ә ниңә бөгөн килеп, был әҙәм аҡтығы саҡырылған ҡунаҡ була тороп та, атайымдан шундай тәкәбберлек менән кәләш таптыра? Етмәһә, көслөк менән ҡурҡытып ҡыҙ алмаҡ була. Был ғынамы һуң әле айбарлы батырҙарыбыҙ менән башта көс тә һынашып ҡарамай, буш боғаҙан уларға мыҫҡыл ташламаҡсы була. Улай икән, былай булһын, атай. Мин һинән дә, арҙаҡлы аҡһаҡалдар, һеҙҙән дә, бөтә батырҙар, һеҙҙең исемдән дә бынау имәнес ҙур ғифритте үтәнән-үтә сәсеп, бысраҡ ҡаны менән беҙҙең ырыуҙарға төшөргән тапты йыуырға рөхсәт итегеҙ, тип һөңгөмдө ҡулыма алдым. Шул арала Алдар менән Итбай уртаға атылып сыҡтылар ҙа, ярһыуынан тештәрен шығырҙатып, ужар сәскән Муйнаҡ менән мине аралап ҡала һалдылар. «Туҡта, батыр ҡыҙ, ҡунаҡҡа ҡылыс күтәрмә!» тип ялбарҙы Итбай. «Асыуың хаҡ булһа ла, ярһыуыңды тыйып тор. Ҡулында ҡоралы булмаған был әҙәм ҡалдығын үлтереүҙән беҙгә изге булған ҡунаҡ йолаһы боҙоласаҡ. Ундай хәлдең әлегә беҙҙең йәйләүҙәрҙә булғаны ла юҡ. Алдағы көндәрҙә лә беҙҙе ҡан ҡойоштан Хоҙай үҙе һаҡлаһын», тине. Шунан халыҡ менән аҡһаҡалдарға боролоп, һүҙен былай тип дауам итте: «Әгәр йыйын кәрәк тип тапһа, мин шундай кәңәш бирер инем. Алаптай кәүҙәһенә бик маһая икән Муйнаҡ, әйҙә, беҙҙең беребеҙгә ҡаршы көрәшкә сыҡһын, йә минең менән, йә Алдар батыр менән алышып ҡараһын. Ҡайһыбыҙҙан еңелһә лә, йыйындан үксәһен ялтыратһын. Батыр ҡыҙҙы алырға алғаҫыған ниәтенән дә ваз кисеп, бүтән ваҡыт беҙҙең йыйындарға аяҡ та баҫмаҫлыҡ булһын. Әгәр ҙә мәгәр икебеҙҙең беребеҙҙе ул еңеп сығыр булһа, ҡалған яғын батыр ҡыҙ үҙе хәл итер. Беҙҙең ырыуҙарға ырғытҡан хурлығын, әйҙә, уның ҡара ҡаны менән йыуыр». Бөтә йыйын батырҙарҙың бындай ҡәһәтлеккә килеүенән дерт итеп ҡалды. Бигерәк тә Итбай яғынан килгәндәр шомланып ҡуйҙы. Итбайҙың көсө таҫыллығына ышанһалар ҙа, Муйнаҡ тиклем Муйнаҡҡа ҡаршы тороуы бик шикле ине. Ә Алдар өсөн атайым менән мин генә хафаландым. Әгәр ҙә мәгәр Муйнаҡ Алдарҙы алып ташлай ҡалһа, мин шунда уҡ уны һөңгөгә алырға әҙер генә тора инем. Йыйын ике батырҙың һүҙен хуп күрһә лә, уларҙың үҙ араһында бәхәс ҡупты. Алдар ҙа, Итбай ҙа Муйнаҡҡа ҡаршы беренсе булып сығырға ҡәһәтләнгәйне. Ә Муйнаҡ уларҙың үҙ-ара талашҡанын күргәс, мыҫҡыллы көлөп: «Эй, һеҙ, мәхлүк ер ҡорттары, нимәгә унда сәкәләшеп торған булаһығыҙ? Икегеҙҙе лә ҡушарлап һалмаһам, башҡа батырҙарығыҙҙы ла саҡырығыҙ, барығыҙҙың да һөйәген ергә түшәрмен», тигән һүҙҙәре ике батырҙы ла ярһытып ебәрҙе. Атайым менән башҡа аҡһаҡалдар шунда улар янына килә һалып: «Айбарлы батырҙарыбыҙ, яҡлаусыларыбыҙ беҙҙең, был бәһлеүән менән алышырға ниәт итеүегеҙ генә лә беҙҙең күңелде һөйөндөрә. Рәхмәт һеҙгә.
Бәхәсегеҙҙе ҡуйығыҙ ҙа йәрәбә генә ташлағыҙ. Йәрәбә ҡайһығыҙға ғына төшһә лә, хаҡ Тәғәләбеҙ һеҙҙе ярлыҡар, тигәс кенә, батырҙар риза булышып, бүрек эсенә йәрәбә ташланылар. Тәҡүә Ҡошбай ҡарт эсенән иманын уҡына-уҡына, алдарға төшкән йәрәбәне алып, бөтә халыҡҡа күрһәткәс, көрәшкә алдар сығаһын әйтеп бирҙе. Мин шунда үҙем дә һиҙмәҫтән терт итеп ҡалдым. Ә хуш күңелле алдарымдың шатлығы йөҙөнә сыҡҡайны. Итбай ҙа һөмһөрө ҡойолоп ситкә китеп олаҡты. Айбарланып алған ҡыр батыр, урман ҡырҡыусы, үҙе йыуан, үҙе бейек, бер төп янына килгән һымаҡ, Муйнаҡ эргәһенә ҡыйыу атлап килде. Муйнаҡ унан буй ярымға оҙонораҡ булып, башы аша ҡарап тора ине. Уң ҡулын юғары күтәргән килеш, һулы менән генә алдарҙың биленән алып, мыҫҡыллап: «Һине ҡорҙан аша алып бырғатырға бер ҡулым да еткән», тигән булды. Шунда минең батырым: «Ике ҡулың менән тотон», тип уның биленән тарамыш һымаҡ ҡулдары менән һығып алды ла, иҫ киткес ғәйрәт менән бәһлеүәнде ергә сүктереп, үҙе менән тигеҙләгәс, бөтә йыйын аһ итеп ҡалды. Халыҡтың алдарҙы хуплап, дәрт биреп тороуын ишеткән Муйнаҡ ғәрлегенән: «Аһ, һин йүнһеҙ иргәйел, үҙеңдең көсөң дә булған була икән!» тип, алдарҙы ике ҡулы менән эләктереп, мүкәйләп йөрөй торғас, күтәреп үк алды. Бөтәһе лә шул мәл, быны яурын аша ташлай инде тип торғанда, алғырлығы алымынан уҡ күренеп торған алдар бының гәүҙәһен, аҫау айғырҙың ҡабырғаһын ҡыҫҡан көслө һыбайлы һымаҡ, ҡыҫып алғайны, теге үкереп ебәреп, алдарҙы ысҡындыра һалды. Мин көрәштең бөтә алымдарын белеп торғас, алдарҙың шундай ауыр ит бүкәнен күтәрә алмаясағын күреп тора инем. Күтәрһә лә аҫтына ҡалып, күкрәген генә иҙрәсәк. Был, моғайын, быны ботона һалып ырғытыр тип уйланым. Ә үҙ көсөнә ныҡ ышанған Муйнаҡ, күрәһең, быны башына ла килтермәгәндер. Алдар бының күкрәк аҫтына инеп, күтәреп алырға иткән һымаҡ йөрөгәндә, Муйнаҡ уны кәүҙәһе менән иҙергә итеп, билен яҙа төшкәйне, алдар уның аҫтынан ялт итеп янтайҙы ла, Муйнаҡты ботона һалып, шундай ғәйрәт менән бырғытып та ебәрҙе. Унан ерҙә ятҡан Муйнаҡтың күкрәгенә тубыҡланып алды ла, ҡулдарын күкрәгенә шаҡырып, быны иҙә-иҙә: «Йә, әйт хәҙер, кем кемде еңде? Батыр ҡыҙҙы даулауҙан ваз кисәм, бүтәнсә Ҡыҙрас ауылына аяҡ та баҫмам, тип әйт», тип Муйнаҡтың йәнен алырҙай булып һелкеткәндә, бөтә халыҡ иркен тын алып, таң ҡалып торҙо. Бөтәһе лә алдарҙы маҡтап: «Беҙҙең йәйләүҙәрҙә бындай батырҙың булғаны юҡ», тип ҡысҡырыша, алдарҙы ҡотлай ине. Мин шунда атымдан төшә һалып, алдарҙың аяҡ аҫтында ятҡан Муйнаҡ янына килһәм, уның йөҙөн күреп, ытырғанып киттем. Уның күҙҙәре атылып сығырҙай булып аҡайған, ауыҙынан ҡан ҡатыш күбеге борҡолоп, үҙе алҡымынан бурҙай алған ҡоторған бүре һымаҡ, тештәрен шығырҙатып ята ине. Минән һуң йүгереп килгән Итбай, артынса башҡалар ҙа килеп еткәс: «Ебәр үҙен, дуҫҡай», тине ул алдарға. «Муйнаҡтың еңелгәнен бөтә халыҡ күреп торҙо. Инде ул батыр ҡыҙҙы дауларға баҙнат итә алмаҫ». Шунан һуң ғына алдар Муйнаҡтан айырылып, аяғына баҫты. Ә Муйнаҡ һаман ҡымшанмай, иҫен юғалтҡандай ята бирҙе. Шунда уның менән бергә килгән иптәштәре, уға эйелешеп, тауыш биреп ҡарағас, ул тик ыңғырашып ҡына яуап ҡайтарҙы. Алаптай кәүҙәле Муйнаҡты 4 кеше көскә күтәреп ултыртты. Ул тоноҡ ҡарашы менән иптәштәренә күҙ йөрөтөп сыҡты ла: «Һәләк булдым, егеттәр, бынау уң ҡулдың һыныуы бигерәк яман», тип ҡуйҙы. Унан һул ҡулына таянып торҙо ла, үҙенекеләр янына тәнтерәкләп китеп барҙы. Ә аҡһаҡалдар алдарҙы уратып алып: «Ҡарт көнөбөҙҙә һин беҙҙең күңелебеҙҙе күреп, ҡыҙҙарыбыҙҙы көслөк менән алыуҙан ҡурсалап ҡалдың, батыр.
Юҡһа Муйнаҡ был көслөк менән алыуҙы башлап ебәрһә, бүтәндәр ҙә уға эйәрер ине, тип алдарға рәхмәттәрен яуҙырырға тотондолар. 30-нсы кис. Яҡындары менән Муйнаҡ беҙҙең ҡорҙан киткәс, аҡһаҡалдар йәштәргә көрәште яңынан башлап ебәрергә ҡуштылар. Мин һеҙгә башта уҡ әйтеп киткән бай егет күптәрҙе алып ташланы. Шулай ҙа Балтас улы Теләүсен унан өҫтөн булып сыҡты. Итбай уға ҡаршы үҙенең ҡустыһы Сурабайҙы сығарҙы. Көс яғынан бер тиң булған был ике көрәшсе оҙаҡ айҡашты. Бөтә оҫталыҡтарын, бөтә таҫыллыҡтарын һалып ҡараһалар ҙа, бер-береһен алып ташлай алмағас, ахыр сиктә уларға айырылышырға ҡуштылар. Майҙан шулай бер тын бушап ҡалған арала, һөмһөҙ Илсебай уртаға сыға һалып ултырғайны ла, Ҡошбай ҡарт уға ҡаршы үҙенең улы Шоңҡарҙы сығарып өлгөрҙө. Шоңҡар уны биленән алыу менән үк башы аша күтәреп, 2 ҡабат өйөрҙө лә ергә быраҡтырып ебәрҙе. Бынан Итбай үҙе лә, бөтә иптәштәре лә көлөп ебәрмәй булдыра алманылар. Беҙҙең Илсебай көрәшкә саҡырырға бик ҡыйыу ҙа ул, тик шуныһы бар, күберәк һырты менән ер үлсәргә ярата шул, тип көлөштөләр. Шоңҡар һаман уртала ҡалып, үҙенә ҡаршы батыр көтә ине. Ат сабышында 9-нсы бәйгене алған Этҡол уға ҡаршы сыҡһа ла еңә алманы. Шоңҡар уны ботона һалып ҡына ырғытҡас, был бик ныҡ ауыртынып, башҡалар уға ҡаршы сығырға ҡыймай, ул майҙандан һуңғыһы булып сыҡты. Көн инде кискә һарҡып, атайым ҡунаҡтарҙы киске табынға саҡырырға ғына торғанда, түңәрәк уртаһына Муйнаҡтар яғынан ерән һаҡаллы Аслай сығып ултырҙы. Буйға ул артыҡ оҙон булмаһа ла, бик киң яурынлы, көсө менән даны сыҡҡан ир ине. Белмәйем, ни эшләптер уға ҡаршы бер кем дә сыҡмағас, ул урынынан торҙо ла: «Минең менән көрәшерлек бер кемегеҙ ҙә ҡалманымы инде?» тип ҡуйҙы. Уның был һүҙҙәре минең намыҫыма тейгәндәй булды ла, мин атайымдан да һорап тормай, урынымдан тора һалып, уның ҡаршыһына барҙым да: «Бында батырҙар етерлек булһа ла, ҡыҙ башым менән һиңә ҡаршы мин дә сыға алам», тинем. Ул минең һүҙҙәремдән көлөмһөрәп ҡуйҙы ла көрмәкләшергә лә кереште. Мин уның көслө булһа ла, таҫыллығы әллә ни түгел икәнен һиҙеп алдым да, быны алдар Муйнаҡты ташлағандай, ботҡа алып ырғытырға булдым. Уның барыбер ташлай алмаҫына ышанып, уға үҙемде күтәреп алып йөрөргә лә ирек ҡуйҙым. Тик мәлен килтереп, ҡабырғам менән аҫтына кереп алғас, ялт итеп һелтәп ебәрҙем. Уның мәрйән теҙеп ҡайылған түбәтәйе үҙенән дә ары тәгәрәп китте. Бөтә ҡор шунда, мине маҡтап, геү итеп ҡалды. Ә Итбай шунда атайым менән минең эргәмә килеп: «Күрәһең, Муйнаҡтарҙың бөтәһенә лә боттан ташланырға яҙғандыр инде», тип ҡуйҙы. Алдар шунда бөтәһенең дә ҡорҙан тороп атайым артынан ҡуҙғалғанын күргәс, уның янына килеп: «Мин батыр ҡыҙ менән алышып ҡарарға иткәйнем дә, һеҙ инде таралыша ла башланығыҙ», тип үкенеп ҡуйҙы. Ә Итбай уның был һүҙҙәренә ҡаршы: «Юҡ, ҡыр батыры дуҫҡайым, мин һиңә батыр ҡыҙ менән алышырға кәңәш бирмәйем. Беҙ барыбыҙ ҙа икегеҙҙең дә көс-ҡеүәтен күреп торҙоҡ. Әгәр Ҡыҙырас менән аҡһаҡалдар хуп күрһә, мин уларға иң дөрөҫөн әйтеп бирер инем», тигәс, атайым менән башҡа аҡһаҡалдар ҙа, туҡтап ҡалып, Итбайҙы уратып алып торҙолар ҙа уға һүҙен һөйләргә ҡуштылар. Итбай былай тип һөйләй башланы: «Арҙаҡлы аҡһаҡалдар, һеҙ бөтәгеҙ ҙә йыйында булған хәлде баштан-аяҡ үҙ күҙҙәрегеҙ менән күреп торҙоғоҙ. Беҙҙең киң күңелле Ҡыҙырас ҡорҙаш бөтәбеҙҙе лә тиң күреп, эскерһеҙ һый-хөрмәт күрһәтте. Ҡара йөрәк Муйнаҡ беҙҙең шулай уйын-көлкө менән үтеп барған йыйындың ҡотон ебәрмәксе булып, ата-бабаларыбыҙҙан ишетеп белмәгән яманлыҡты ҡылды. Бөтә батырҙарыбыҙ ҙа иҫтән сығараһы булмаһын.
Муйнаҡты ауыҙлыҡларға уларҙың көсө генә етмәҫ ине. Аллам һаҡлаһын, эш ҡоралға барып етеп, бының ахыры ҡан ҡойош менән бөтөр ине бит. Ярай әле, алдар булып, бының ажарына сик ҡуйҙы. Был имгәкте быраҡтырып ташлап, яман ниәтенән тыйып ҡалды. Ялан яҡ халҡының ҡашҡа батыры икән үҙе лә. Муйнаҡтың ул Ҡыҙырасҡа әйткән тупаҫ һүҙҙәрен ишеткәс тә, үҙен ергә тигеҙләмәк булып, һикереп тора һалды. Ҡартайған көнөндә, Ҡыҙырас дуҫ, намыҫың ҡурсып ҡалырҙай үҙ батырҙарыбыҙ табылмауынан оялып, мин алдарҙы тыйып ҡалдым. Ахырҙа уның менән бергә сығып, ҡара йөҙ Муйнаҡты көрәшкә саҡырҙыҡ. Йәрәбә үҙ эйәһенә тап килде. Мин уның урынына алғаҫыһам да, алдарҙы алмаштыра алмаҫ инем. Был еңеү өсөн беҙ бөтәбеҙ ҙә алдарға бурыслы. Беҙҙең бөтә ырыуҙарыбыҙ алдында ул үҙен иң айбарлы, иң көслө батыр итеп танытты. Беҙ ҙә уны үҙебеҙҙең яҡлаусыбыҙ итеп таныуҙан оялмабыҙ. Тик бына уның яҡшылығының әжерен ниндәй яҡшылыҡ менән түләрбеҙ икән? Мал тиһәк, малға уның мохтажы ла юҡ. Бейек Урал тауҙарын артылып, икһеҙ-сикһеҙ далаларҙы үтеп, даръя-ла йылға һыуҙарыбыҙҙы кисеп сығып, япа-яңғыҙы бындай ниәт менән дә килмәгән ул беҙгә. Батыр ҡыҙыбыҙҙың айбарлығы менән көс-ғәйрәте хаҡындағы данлы хәбәрҙе ишетеп, уның үҙен күреп белергә генә сәмләнеп юлға сыҡҡан ул. Бына ул килде, күрҙе, бөтәһен дә белде. Ҡыҙыбыҙ менән үҙе алышып ҡарамаһа ла, иң көслө батырҙарыбыҙ менән алышҡанын күреп, батыр ҡыҙҙың даны юҡҡа ғына түгел икәненә үҙе ышанды. Шулай булғас, хөрмәтле аҡһаҡалдар, һеҙ ҙә, Ҡыҙырас ҡорҙаш, һин дә алдарҙың батыр ҡыҙ менән алышыуын кәрәк тип табырһығыҙмы икән? Иң яҡшыһы шул булыр, Ҡыҙырас, һин батырҙарҙың батырына ҡыҙыңды бирергә риза бул, ә аҡһаҡалдар һинең ризалығыңды хуп күрһендәр. Бөтә аҡһаҡалдар ҙа Итбайҙың кәңәшен бер һүҙҙән күтәреп алғас, атайымдың өндәшмәй тороуын күреп, араларында иң олоһо булған Балтас ҡарт та уның ҡулынан алып: «Риза бул да ҡуй, Ҡыҙырас дуҫ, алдарға һинең ҡыҙыңдан да яҡшыраҡ кәләш табып булмаҫ, ә һинең батыр ҡыҙыңа унан да дан кейәү булмаҫ», тигәс, атайымдың да күңеле йомшарып китеп: «Һеҙ хаҡлы, дуҫтарым, Итбайҙың һүҙе менән килешмәй булмай, быға мин иртәгә үҙ яуабымды бирермен», тине. 31-нсе кис. Мин был хаҡта әсәйемә әйтергә тип йүгерҙем. Ә ул, йыйында булғандың бөтәһен дә үҙе ишетеп күргәс, «Беҙҙән алыҫ китерһең инде, балаҡайым», тип ҡуйҙы. Ә алдар һымаҡ кейәүҙе үҙ ырыуҙарыбыҙҙан эҙләп тә таба алмаҫһың. Әсәйемдең был һүҙҙәрен ишеткәс, ул миңә сикһеҙ йәл булып китте. Мин шунда уҡ уны ҡосаҡлап алдым. Ә һуңынан инде, яҙмышымдың хәл ителәһе хәл ителеп бөткәнгә һанап, тирмәнән дә сыҡманым. Киске һый-хөрмәттең нисек бөткәнен дә белмәй ҡалдым. Атайым һуңлап ҡына ҡайтып керҙе лә, мине үҙ янына саҡырып алғас, былай тип һүҙ башланы: «Һөйөклө батыр ҡыҙым минең, бөгөнгө күргәнде беҙҙең бер ҡасан да күргәнебеҙ юҡ ине. Бына ҡара йөрәк Муйнаҡты иҫкә алһам, әле булһа тәнем эҫеле-һыуыҡлы булып китә. Ул мине бөтә халыҡ алдында хур итеп, һине үҙенә көслөк менән тартып алмаҡсы ине. Юҡ, был барыбер барып сыҡмаҫ ине», тип һикереп торҙом мин шунда. «Былай була ҡалһа, һөңгөм уны үтәнән-үтә тишеп сығыр ине, атай. Ә бынан ни килеп сығырын һин уйламайһың да, ҡыҙым», тип башын сайҡап ҡуйҙы атайым. Үҙебеҙгә ҡәрҙәш ырыуҙың ҡаны ҡойолғанын күреп, һәр кем беҙҙең хаҡта: «Яуыз булһа ла, ҡоралһыҙ батырҙы үлтерҙе Ҡыҙырас ҡыҙы», тип яманатыбыҙҙы һатыр ине.
Юҡ, һөйөклө ҡыҙым, алдар бик дөрөҫ эшләне. Ул уны үлтермәй, был ҡуҡыр ғифриттең үҙенә тейгән ҡоһорон ғына ҡайтарып, һинең менән минең генә түгел, бөтә ырыуыбыҙҙың намыҫын ҡурсалап ҡалды. Һин әле ишеттеңме? Халыҡ ана уның был егетлегенең әжеренә ни көҫәй? Ишеттем, атаҡайым, тинем мин. Йә, үҙең был хаҡта ни уйлайһың? Тип атайым һүҙен уртаға сығарып һалғас, мин дә үҙ уйымды йәшереп торманым. Ул бит әле минең менән көс һынашып ҡараманы, тип кенә ҡуйҙым. Был сабыйлыҡ булыр ине, ҡыҙым. Һин инде хәҙер аҡылға ултырғанһың, йәшең дә уҙып бара. Үҙ кәрәгеңде үҙең ҡайғыртырға тейешһең. Уға беҙ бик тә бурыслы икәнде лә уйла аҙыраҡ. Мин һине халыҡ һүҙенә лә, атайыңдың теләгенә лә ҡаршы килмәҫһең тип уйлайым. Тигәс, атайыма мин дә сер бирмәҫкә тырышып: «Ә бит, атай, һәр кем минең хаҡта үҙ һүҙендә торманы тип әйтәсәк», — тинем. Ә мин һиңә тағы бер ҡат әйтәм, ҡыҙым, был ниәтең элек яҡшы булһа, ә хәҙер ул үҙ бәхетеңә үҙең ҡаршы төшөү генә. Мин алдарҙың һине яратҡанын күреп торам. Ул бит һин тип кенә килгән дә баһа. Ул һинең көс-ҡеүәтеңде лә, таҫыллығыңды ла күрҙе. Һин дә уның кем икәнен үҙ күҙҙәрең менән күрҙең. Бөтә халыҡ быға шаһит булды. Шулай булғас, кире һуҡма улай, ҡыҙым. Иртәгә мин бөтә аҡһаҡалдарға ла, халыҡҡа ла үҙемдең ризалығымды әйтәсәкмен. Ә хәҙергә, ҡыҙым, бар әсәйең янына ин дә йоҡлап ал, мин алдарҙы көтәм. Тиеүе менән атайымдың һүҙе лә бөттө. Был төндө мин серем дә итмәнем тиерлек. Бары алдарҙы яратыуымды, тик уға ғына кәләш булаһым килгәнен уйлап таң аттырҙым. Тик минең уның менән көс һынашмайынса, ата-әсәмдең теләге буйынса ғына сығыуым намыҫыма тейә ине. Төнө буйы йоҡлай алмайынса, ғәҙәттәгенән байтаҡ иртә торҙом да, тирмәнән бер сығып, бер инеп йөрөй торғас, әсәйемде лә йоҡоһонан уятҡанмын икән. Ул да минең болоҡһоуымды күреп: «Туй алдынан улай ғына булыр инде, ҡыҙым, өҙгөләнмә бик», тип көлөп кенә ҡуйҙы. Унан бейәләрҙе елегә ҡыуып китергәндәрен ишетеп: «Әйҙә, улай ҡайҙа баҫырға белмәй йөрөгәнсе, исмаһам, миңә ҡолондарҙы тотоп бәйләш», — тине. Мин әсәйем менән ҡолондарҙы тотоп бәйләгәнсе, ҡунаҡтарыбыҙ йәйләү уртаһына йыйылып килә лә башланылар. Атайым да, алдарҙың ҡулынан алып, аҡһаҡалдар ҡорона килтереп еткергән. Уның кейәүем икәнлеген хәбәр итеп тора. Бөтә халыҡ, был хәбәрҙе ҡыуаныс менән тыңлап, атайымды батыр кейәүе менән ҡотланылар. Ә һине, алдар, батыр кәләшең менән ҡотлайбыҙ. Һеҙҙән бығаса беҙҙең ике халыҡта ла булмаған батыр тыуасаҡ, тип шау-гөр килештеләр. Хикәйәтенең шул еренә еткәс, Зөһрә бик тәрән көрһөнөп: «Халыҡ юрауын дөрөҫ юраны ла бит, тик бына ул батыр үҙе генә юҡ шул», тип ҡуя. Һеҙгә, ҡәҙерле ҡунаҡтарым, шуныһын да әйтеп китәйем. Ирем вафат булырҙан бер йыл элек кенә беҙҙең ғәжәйеп ир балабыҙ донъяға килде. Күкрәгендә ҡылыс, ә арҡаһына яңы тыуған ай һүрәте төшкәйне. Ғүмерлек ҡайғы өсөн шулай булғандыр инде. Тыуып бер айлыҡ булғас та ул бала ғәйеп булды. Ирем дә шуның ҡайғыһынан күп тә тормай донъя ҡуйҙы. Ул баланың ҡайһылай юғалғанын һүҙем шул тәңгәлгә еткәс һөйләрмен әле. Хәҙергә һеҙгә туй булаһы көндөң иртәгеһен һөйләп бөтөрәйем инде. Халыҡ алдында үҙемдең шулай кәләш булған көйө, һәр саҡ кейеп йөрөгән ир-ат кейемендә барырға ҡыймай торған сағымда, атайым менән аҡһаҡалдар миңә: «Туҡта, батыр ҡыҙ!» тип ҡысҡырып ебәрҙеләр. Халыҡ гөж килеп торғанлыҡтан, мин уларҙың ҡысҡырғанын да саҡ-саҡ ҡына ишетеп ҡалдым. Туҡтап, уларҙың ни әйткәнен тыңларға булдым. Ағай-эне, аҡһаҡалдар,
Һинең көрәштә батырлык күрһәтеүеңдән бик ҡәнәғәт ҡалдылар, тине атайым. Хәҙер улар кейәүең Алдар менән һинең аттан яҫҡышыуыңды күрергә теләйҙәр. Халыҡ һүҙендә минең һүҙемде лә йыҡма инде, ҡыҙым. Тыңла бер, тигәс, бөтә батырҙар менән дә көс һынашып ҡарарға ебәрмәүҙәренә бик ғәрлегем килһә лә, тыңламайынса булдыра алманым. Атына атланған килеш Алдарҙың: «Әйҙә, һөйөклө батыр ҡыҙ, мине лә бер эйәрҙән алып ташла әле», тиеүенә ғәрлегемдән бер һүҙ ҙә өндәшмәнем. Ә ул ҡалған батырҙар эргәһенә барып, уларға алғараҡ сабып китеп, эйәрҙән үҙенең нисек алып ташланасағын ҡарап торорға ҡушты. Был һүҙҙәрҙе мине маҡтап әйтәме, көлөп әйтәме икәнен дә белмәй, үҙемде эйәрҙән яҫҡытмаҫ өсөн бөтә көсөм менән таҫыллығымды һалырға булдым. Аттарҙы саптыра башлағас та, беҙ бер-беребеҙҙең биленән эләктереп алдыҡ. Мин уны эйәренән айырырға итеп ҡарағайным, ә ул эйәре менән ҡуша ҡойоп ҡуйғандай ултыра. Шулай уҡ ул да мине эйәремдән ҡуҙғата алманы. Аҡһаҡалдар янына сабып килеп еттек тигәндә генә, Алдар мине шундай ғәйрәт менән тартып алды, эйәремдең айылдары шарт итеп өҙөлөп китте. Атым сабып килгән ыңғайға ары елдерҙе, ә мин бөркөт яҫҡыған бер ҡошсоҡ ише билбауымдан уның ҡулында күтәрелгән килеш тороп ҡалдым. Алдар мине шул хәлдә күтәреп, атынан тейен һымаҡ һикереп төштө лә атайымдың алдына уҡ килтереп ергә баҫтырҙы. Һеҙгә дөрөҫөн генә әйтәйем, ҡәҙерле ҡунаҡтарым, әгәр Алдар мине һаман да билбауымдан тотоп тормаһа, мин оятымдан да, иҫем китеүҙән дә ергә ауған булыр инем. Әлегә күрелмәгән бындай батырлыҡҡа хайран ҡалып, меңләгән кешенең ҡыйҡыулап һөрәнләүенән генә мин аңыма килдем. Атайым ултырған еренән тора һалып, бер мине, бер кейәүен ҡосаҡлап һөйҙө. Шул арала бөтәһе лә беҙҙе ҡотларға кереште. Ә йөр һүҙле Итбай, Алдар янына килеп: «Һин, дуҫҡайым, тағы бер Муйнаҡты еңеп сыҡтың бит. Тик быныһы күркәм холҡо менән, һылыулығы менән айырылып тора», — тип көлдө. «Йә, хәҙер һин минекеме инде, һөйөклө батыр ҡыҙ?» — тип һораны минән кейәүем. «Һинеке булмай, башҡаса кемдеке булайым инде?» — тинем. Эстән генә: «Айылдар өҙөлөп китмәгән булһа», тип уйлайым. Үҙем Алдарға башымды күтәреп ҡарай ҙа алмай, йыйындан туп-тура әсәйем янына йүгерҙем. Уға бөтә хәлде һөйләп бирергә ашыҡтым. Күп тә үтмәй, атайым да килеп инеп, иртәгеһенә туй булаһын белдерҙе. Ә Алдарға беҙҙең бөтә ырыуҙарҙың батыры булып танылыуының билгеһе итеп Әҙернә йәйә менән ҡылыс таҡҡанлыҡтарын әйтте. Был Әҙернә йәйәне шундай ҡаты булғанлыҡтан, бары тик Алдар ғына тарта ала ине. Мин инде һеҙгә беҙҙең әллә нисә көндәр буйы барған был туйҙа Алдарға үҙ яғынан да тейгән, беҙҙән дә алып ҡайтҡан башҡа бүләктәр хаҡында һөйләп тә тормайым. Уларҙың күбеһен ул башҡаларға бүләк итеп бөтөрҙө.